Í dag erum við bara orðið full bókuð frá byrjun febrúar fram í lok nóvember og þá eru allir dagar fullir. Þannig að ef Já. eitthvað losnar þá fyllist bara inn morguninn. Bara jafnóðum. Já, já. Það er ekki nema, eins og segi, desember, janúar sem er svona aðeins slaki. Sem er líka ágætt því að og við erum komið með þetta í þá stærð sem við viljum. Þannig að við viljum ekki stækka þetta meira. Nei, til að Þannig að halda upplifunni á viðskiptum. Já, halda upplifuninni og við erum svona hugsa þetta alltaf út frá upplifuninni. Hvernig, fyrir þá sem að kannski þekki ekki Fríðheima, hvað eru Fríðheimar? Fríðheimar eru sko svona í byrjun gömul garðyrkjustöð sem var stofnuð 1946 og þar var rekin bara nokkur myndarleg garðyrkjustöð á árum áður og ágætlega stór á þeim mælikvarða. En þegar við komum þarna að, ég og Helena kona mín, 1995 á Kaupum og þá hafði enginn búið þarna einhver 4-5 ár, þennan staðir, svona staði í eyði og var í mikilli niðurníðslu. Við vorum svona ungi krakkar úr Reykjavík að þarna sverma fyrir stað til þess að fara hefja okkar líf. Ég hafði áhuga á hestum og Helena á garðyrkju. Bæði úr Reykjavík kynntust í fjölbrauti Breiðholt í 17 ára gömul og gengur svo með þennan draum í maganum að flytja úr bænum upp í sveit og reyna að byggja upp okkar framtíð svona í kringum hesta og garðyrkju og fundu þennan yndislega stað bara árið eftir við útskrifumst. Ég fór svo sem sagt að hóla í hestan og Helena í garðyrkjuskólanum í Hveragerði og slóum til, þetta kostar svona svipað eins og lítil blokkaríbúð í Reykjavík. Já. Og síðan höfum við verið að byggja þetta upp síðan þá. Já, þannig að hugmyndin var þannig alltaf að vera með garðyrkju og svona hesta til að byrja með. Já, það var svona grunnhugmyndin þegar við fórum á stað í þessa vegferð. Við höfðum vísu unnið þó nokkuð kringum ferðaþjónustu, við höfum bæði unnið sem þjónar í bænum. Ég var út í Viðeyjarstofu og niður Óðinsvegi og mikið í kringum svona ráðherraverslur og höfðu svona verið svolítið í kringum hjá hósting og að gæta hjá ísestum líka. Þannig að ég hafði svona aðeins innsýn inn í ferðaþjónustuna en það var svona alls ekkert svona hugmyndin fyrst en svo svona seinna kom svona sú hugdetta að opna hjá okkur búið og bjóða gestum heim en það var alveg sko einhverjum 13 árum eftir við kaupum sko. Já. Þannig að fyrst byggum við þarna bara með svona hefðbundin garðyrkju og hesta. Já, einmitt. Opnið ekki 2008 fyrir ferðamenn? Jú, 2008 opnum við fyrir ferðamenn og svona ákveðum að opna hjá okkur búið. Ætluðum svona að hafa þetta fyrst sem bara svona litla hliðarbúgrein. En svo einhvern veginn var það ævintýri þó nokkuð stærra og er orðið miklu stærra heldur en okkur dreymdi nokkuð tímanum. Já. Þannig að svona litla hliðarbúgrein orðin þó nokkuð stærri heldur en aðalbúgrein. Já, einmitt. En hvað mega svona ferðamenn búast við þegar koma á Fríðheima í dag? Sko grunnhugsunin var svona að opna hjá okkur búið og bjóða gestum að koma heim, bæði til þess að kynnast íslenska hestinum og íslenska garðyrkju. Þannig að í hestunum erum við með svona það sem kallum hesthúsa heimsóknir allt árið kring. Það sem svona segjum frá sögu og uppruna íslenska hestins. Sýnum hann í reið, þannig að fólk sér allar 5 gangtegundirnar. Og sumrin bætu svo við og erum með svona hestasýningu með tónlist og tali eða kynningu. Eigum hana til í dag á 14 tungumálum, þannig að þú ert með gesti frá Kína, þá er talið á kínversku eða ensku eða íslensku, 14 tungumálum. Og þá var svona hugmyndin að fólki myndu koma og upplifa hestinn, sjá hestinn í reið og vita svolítið hann þegar hann færi frá okkur. Já. Síðan kom, og það var það fyrsta sem við fórum út í þegar við stigum inn í ferðaþjónustuna. Síðan komum við strax svona fyrirspurnir frá ferðaskrifstofunum sem voru að bóka hestasýningar, hvort það væri ekki hægt að koma inn í gróðurhús til okkar líka. Og við svona hvað á skoða þar. En þegar við fórum að hugsa það betur og þá var það líka mjög áhugavert að kynna íslenska ylrækt. Þannig að við fórum að búa til svona það sem við kallum gróðurhúsa heimsókn sem er hálftíma heimsókn, þar sem við erum með kynningu hvernig við Íslendingar förum að því að tína tómata allt árið kring. Við ræktum tómata í okkar gróðurhúsum. Hvernig við notum okkar grænu orku, heita vatnið í jörðinni og rafmagnið sem er allt
grænt rafmagn til þess að gera þetta mögulegt og hvernig við gerum það síðan á hollan og heilbrigðan hátt og þetta var svona skemmtileg saga sem við fórum að segja okkar gestum sem leiddi til þess að aðeins seinna þá ákveða að búa til svona gestastofu í kringu það og svona matar upplifun sem svona, veitingastaður þar inni og grunnstefið þar alltaf að segja þessa sögu því að maturinn smakkar stórt öðru sem maður veit svona bakgrunn á því. Þannig að núna í dag eru gestirnir að koma sumir hvoru tveggja í gróðurhúsinu eða hesthúsi eða annarkvort og grunnstefið að þeir eru að heimsækja svona fjölskyldubú og kynnast íslenskum landbúnaði í gegnum garðyrkju eða hesta. Já, hvað tegundir af tómatum að rækta? Sko, í dag erum við með 11.000 fermetra undir gleri, þannig að við erum að rækta 4 tegundir af tómatum. Við erum með piccolo tómata sem svona litlir seritómatar, mjög bragðgóðir sem svona okkar aðalvara. Síðan erum við svona hefðbundna tómata og smávegis af plómutómatum og herlumtómatum sem eru svona gömlu sortirnar sem fólk í Frakklandi, Ítalíu, Bandaríkjunum þekkir. Alls konar í laginu, alls konar litin, frekar ljótir en óbúslega góðir. Já, einmitt. En hvernig var að við förum bara aðeins tilbaka áður ákveðið að opna sem sagt gróðurhúsi fyrir ferðamönnum. Hvernig var reksturinn þá? Voruð þá bara aðalega rekt og selja tómata í búðir eða? Já, við byrjum svona sem bara hefðbundnir garðyrkjubændur þar að segja án lýsingar, þannig að þá erum við að sá þarna áramótin plant út í húsið í febrúar, erum að fá uppskýru hann í apríl, tína plöntunum fram í október, nóvember og hendum það út og svo þrifið. Þannig að reksturinn var óttalegt basl svona fyrstu árin, sko. Við vorum með tekjur frá apríl og fram í nóvember og svo þurftum við svona að borða seri og sína mánuðina meðan að þetta var alltaf komið inn, þannig að við getum sagt að við vorum mjög fein þegar við tókum þar skref 2002 þegar við ákveðum að setja heilsás eða setja raflýsingu í húsin, þannig getum við með heilsásræktun og þá varð svona, við getum sagt svona umhverfið allt annað, þannig að segja að þá vorum við komið með heilsás uppskeru og vorum þá komið tekjur alla mánuði ársins. Já. Síðan höfum við verið að stækka garðyrkjustöðina nánast í svona skrefum. Þetta voru 800 fermetrar á gróðurhúsinu þegar við byrjuðum og eins og í dag erum við með, eins og segja, 11.000 fermetra. Og höfum, sko, þó við höfum stíð inn í ferðaþjónustuna og ferðaþjónustan er svona stór hluti í okkar rekstri að þá erum við mjög svona innstilt inn á það að garðyrkjan er grunnurinn og garðyrkjan er svo búgrunn sem við viljum standa fyrir. Þannig að við viljum vera svona fremst þar og hérna góði ræktundu þar inni. Þannig að við höfum aldrei gefið neitt eftir þar þó að hitt hafi komið inn í. Já, einmitt, sjá til þess að grunnurinn sé góður. Já, og viljum vera svona meðal fremstu í því og þannig að við höfum verið að þróa okkur þar ekki síður heldur en í ferðaþjónustunni. Já, einmitt. En þú segir að þið byrjaði með 800 fermetra í ræktur sem sagt og eru í dag komin í 11.000. Það hlýtur að vera gífuleg fjárfesting bak við þetta. Já, þetta er mikil fjárfesting og fjárbinding, já. Þannig að það hefur við höfum verið svona frá því að við byrjuðum, þetta að vera 30 ár núna á næsta ári, þá höfum við verið í framkvæmdum, við höfum verið að byggja hús, held ég bara annað hvert ár hverju ári sem við byrjuðum. Þannig að við höfum þetta hefur verið þó nokkuð stækkanir og þó nokkuð mikla framkvæmdir sem við verið í. Einmitt. Var ekki 2023, það var stærsta ári hjá okkur sem sagt í fyrra frá upphafi? Jú, og það var stærsta og svo erum við að klára stærsta árið okkar núna, þannig að 2024 verður það stærsta. Já, og þá í ferðamönnum og ræktunni sjálfri? Já, við erum eiginlega að toppa okkur báðum megin, sko. Já. Hversu mikið svona, hvernig er dreifingin á milli ferðamannsins og ræktunnar? Er ferðamannin svona, er það langstæðsti businessin hjá okkur? Já, í dag er það í COVID fórum við að stækka garðyrkjustöðuna þó nokkuð mikið þegar að ferðamaðurinn svona datt svolítið niður og þá svona jafnaðist þetta svolítið hegginn í körfunni. Í dag er garðyrkjan svona 1/3 af rekstrinum. Ef við horfum svona út frá mannahaldi, starfsmannafjölda, út frá veltu,
og þá það svona 1/3 cirka bát. Já, það góð svona balans. Hvað þið með í fyrra voru með eitthvað í kringu 70 starfskildi, eða það ekki rétt? Jú, í ár þetta verða 80. Já. Og svo erum við að taka stórt skref á næsta ári, við erum að fara út þá stækkum við garðyrkjuna ennþá meira þegar við erum að taka við þarna garðyrkjustöð við hliðina okkur. Já. Keyptum hana núna og erum að taka við henni áramót og þá bætast við 4.000 fermetrar í viðbót í jarðarberjum, þannig að við ætlum að verða jarðarberjabændur líka. Já, það ágætis stækkun. Og ykkur í 9 starfsmenn sem koma þá með í því liði til okkur. Já, hvernig hefur verið eins og að fá starfsmenn til að koma út að landa vinna? Það hefur verið alveg svona aðeins áskorun og við tókum þetta svolítið sem bara stórt verkefni í okkar fyrirtæki. Það svona nokkrar áskorun í því, annars vegar náttúrulega, við getum sagt að til þess að búa vel á okkar fólki og til þess að geta manna sig höfum við þurft að hafa húsnæði. Ykkur í sína eigin húsnæði, ykkur úr sveitinni. En til þess að geta verið með þetta stóra starfsemi þá þurfum við að hafa starfsmannhúsnæði. Þannig að í dag hefur orðið ykkur 35 íbúðir í þorpun okkar sem við erum að leigja út til okkar starfsfólks. Og það má segja svona eiginlega allur aukapeningur sem hefur komið inn í fyrirtæki hefur farið í því að annarkvæmt að byggja eða kaupa húsnæði. Já. Þannig að það svona stór kostnaðarlegur í kringu það. En svo sagt svona í kringum 2015-16 og þá svona tókum við þessi starfsmannamálin svolítið svona traustum tökum þar sem við svona einsettum okkur því að minnka starfsmannaveldu, reyna að hlúa vel á okkar starfsfólki og byggja upp strúktúrin svolítið inn í fyrirtækinu með það í huga. Tölum starfsfólki sem svona hjartaði fyrirtækinu. Fórum í að búa til starfsmannahandbók svona til þess að allir séu svona á sömu blaðsíðu þegar við byrjum vinnuna, hvaða kröfur erum við að gefa til þín og hvaða kröfur getur þú gert til okkar og fyrir hvað stöndum við og hvernig ætlum við að gera hlutina. Og svo höfum við verið að smíða svona alltaf 6 vikna þjálfunarplan í hverri deild sem við fylgjum og þetta svona stór hluti að fá fólkið til þess að hugsa hlutina rétt með okkur og líka bara til að gera það öruggar í því sem það eru að gera og stór hluti líka í að halda svo bara gæðum í því sem við erum að gera. Og svo höfum við þarna boðið upp á húsnæði og svo reynt að gera þannig að fólkinu líði vel hjá okkur. Já. Og þetta hefur skilað bara mjög góðum árangri. Við getum sagt svona og orðspor okkar sem vinnuveitandi út af við góður. Og í dag þetta þannig að við erum að fá, tók það saman núna í haust að við erum að fá meðaltali 3 umsóknir á dag, 90 umsóknir á mánuði. Af fólki sem vil koma og starfa í friðum sem hafa heyrt af okkur og langar að koma. Já, það er slatti. Það er slatti og það er svo miklu auðveldara að finna góðan starfsmann eða velja úr þannig hópi hjá sérstaklega fólki sem er búin að skoða staðinn og langa til að koma að vinna hjá þér. Já. Og við sáum þetta líka þarna eins og í COVID-árunum að þegar allt fór á stað aftur þarna sumarið 21 að við vorum rosalega fljóta að manna okkur upp. Það var aldrei neitt vandamál. Þannig að fá fólk er ekkert vandamál en okkar svona markmið líka er að fá fólki líka til þess að vera bara lengi með okkur. Já, halda því. Já, einmitt. En hvernig svona fólki sem að vinna á veitingastaðnum, það líka að vinna í ræktunni eða eru bara með alveg separate? Það orðin bara nokkuð aðskili sko. Já. Ykkur af þeim hafa svona unnið það líka en þau fá svona grunn þekkingu úr ræktuninni þannig þau geti svona séð hvernig það gengur allt saman fyrir sig. Þau eru náttúrulega að svara mikið af spurningum og eru að kynna ræktunina okkar gestum. En svona flestir eru sem komi í veitingastæðin eru þó bara að vinna þar. Já. Ertu með tölu að því ég veit náttúrulega bara sjálfur eigin reynslu úr ferðaþjónustunni að Fríðheimar er gífurlega vinsæll staður og oftast er bara mjög krefjandi og ofta ekki hægt að fá borðana samdægis. Hvað eru að fá mikið af ferðamönnum á dag? Sko við reynum svona alltaf að taka þetta aðeins saman til þess að átta okkur svolítið á umfanginu yfir árið og í fyrra þegar við töldum þetta saman þá voru þetta svona 250.000 gestir sem heimsóttu okkur. Já. Í ár verðum við örugglega þetta verður örugglega hátt í 300.000 þegar við bættum við svona vinstofi hjá okkur í fyrra. Þannig að það er þó nokkuð gestum sem komið þangað. Í dag erum við bara orðið full bókuð, þú veist, svona frá byrjun febrúar
fram í lok nóvember og þá eru allir dagar fullir, þannig að ef Já. eitthvað losnar þá fyllist bara inn morgunin. Bara jafnóðum. Já, það er ekki nema, eins og segi, desember, janúar sem er svona aðeins slaki. Við fórum svona, fengum þetta stóra verkefni því að þegar við byrjuðum vorum við kannski svona þetta svona spurðist út og svo var þetta alltaf stærra og stærra og við einhvern veginn fengum það stóra verkefni og það ætlaði ekki verið svona 2015-16 þegar við hugsaðum bara hvernig getum við tekið á móti þeim sem við getum ekki tekið á móti. Þannig að við fórum svolítið að stúdera það og breyttum svona aðeins borðaskipulagi, byggum til aðeins meiri aðstöð við barinn því að það er svolítið erfitt þegar fólk er kannski búin að keyra í 2 tíma, 3 tíma og það er svo erfitt að snúa við í andirinn og segja bara því miður, það er fullt bókað. Þannig að við urðum svolítið að hugsa í ákveðnu lausnum en eins og segi, í dag er þetta þannig að það getur verið, sko, það eru nokkri dagir í næsta sumar orðnir fullt bókaði nú þegar. Þannig að við höfum gert svona þær ástæðanir sem við höfum getað gert og svo erum við bara full bókuð og þarna þannig að við þarna reiknum alltaf með því og sem er líka ágætt því að og við erum komið með þetta í þá stærð sem við viljum, þannig að við viljum ekki stækka þetta meira. Nei, til að halda upplifuninni á viðskiptum. Já, halda upplifuninni og við erum svona hugsa þetta alltaf út frá upplifuninni. Og við, þetta eru marga daga og mjög marga daga mjög þarna, eru margir að koma en skipulagi er líka gott þannig að það á að virka þannig að allir getur fengið sína upplifun. Já, það er náttúrulega ákveðið luxus vandamál að vera alltaf full bókuð. Já, það er það en svona út frá mönnun og annað er þetta rosalega þægilegt þannig sé að þú veist alltaf nákvæmlega hvað margir eru að koma og þá veistu hvað þú þarft marga starfsmenn. Þannig að því litið til er þetta orðið bara nokkuð svona sjálfbar eining sem að auðveldar er að reka og við fórum út í það í fyrra sumar að opna hjá okkur svona nýjan stað, Vinstofu Friðheimar og þá einhvern veginn dættum maður aftur í það að sumudagar eru mjög mikið aðrir þetta mjög fáir og þá ertu komið með svona meira trikk í mönnun sko. Já, einmitt. En hvernig er það að því að þetta sumar svona heilt yfir í ferðaþjónustu hefur mikið verið að tala aðeins fækkun en þú ert að tala fjölgun hjá ykkur. Hvað heldur að verði til þess að þið sjá fjölgun í ferðamönnum sem er að koma til ykkar? Við vorum svona bara mjög hugsið sko út frá þessu orðróm hérna í byrjun, þetta var sérstaklega hérna í vor og byrjun sumars og svona hvernig þetta myndi hitta okkur en við erum að sjá aðeins fjölgun, ekki eitthvað rosa mikið, en það erum við bara full bókuð, þannig að það er erfitt að fjölga meira, en fjölgunin sem við erum að sjá er mest í Vinstofunni hjá okkur, það var svona nýtt verkefni sem við opnuðum. En ég held að sko, ég held að fyrirtækin lengra út á landi, fyrir austan, fyrir norðan, fyrir vestan, kannski finni meira fyrir þessu, Suðurlandi kannski minna. Gullni hringurinn er náttúrulega bara ótrúlega vinsæll og það eru mjög margir sem fara þann hring þannig að ég veist að fyrirtæki þar hafa fundið minna fyrir þessu höggi eða ef þetta hafi verið eitthvað högg sko. Já, einmitt. En eins og segja við vorum ekki upplifað það sko. Nei, einmitt. En hvernig eins og í rekstunum hjá okkur bæði í sem sagt rekturni hafið verið að nýta ykkur eitthvað svona sjálfvirkni væðingu? Sko í garðyrkjunni sko garðyrkjan er ótrúlega mannaflsfrek starfsemi þar að segja að það þarf margar hendur að koma að verkinu og ég oft hugsaði að þegar ég var í sveit sem pjakkur undir Eyjafjöllum þannig að kúabúið þar Drangslið og þar var ég 6 sumur að mjólka og ég held að sé allt sem ég gerði í fjósin er kunni róbótar í þannig að það er búið að tæknivæða það ótrúlega vel í garðyrkjunni eru eins og segja ennþá ótrúlega háð mannsöndinni við höfum tæknivætt pökkunina hjá okkur þannig við erum í vélar til þess að hjálpa okkur við það en svo er að koma og við vorum á sýningu núna út í Hollandi núna í júni þar sem vorum svona aðeins að fara yfir þetta það er að koma róbótar sem að munu hjálpa okkur varðandi tínslu, varðandi afblöðun varðandi jafnvel að svona eftirlíti plöntum og annað þannig að þetta er svona, ég myndi segja svona 3 ár þá hérna gætu við fara að nýta okkur þessa tækni betur. Já, en þetta er allt handtínt núna sem sagt? Allt gert með höndunum, já. Það er svolítið mikið tími sem fer í það? Já,
já, bæði að tína tómata og svo að snirta plönturnar og vefja, þannig að það fyrir tími í það. Hvað eru það að rækta mikið magn á tómatum? Við erum svona, þetta svona 1,5–2 tonn á dag sem við erum að uppskera, þannig að þetta svona 60–700 tonn á ári sem við erum að rækta. Já. Og sendum það allt í gegnum sölufélag garðyrkjumanna út í verslanir eða á veitingastæði og svo náttúrulega notum við þó nokkuð sjálf og við erum að selja eitthvað að seima líka. Já, eru stæðstu aðalar á Íslandi sem í tómataræktun? Já, í tómatum erum við stæðst, já. Veistu hver prósentan þar eða? Ég hugsa séum með svona 38–9% af íslensku tómatunum og íslenski tómatarnir eru kannski svona 55–60% af markaðum. Já. Við byrjuðum sem langminnstu tómatamæður fram og í dag já. Fljótt að breytast. Það breyst, já. Já, einmitt. En hvað hefur verið svona lykilatriðin fyrir ykkur í reksturinn og tala starfsmannamálum sem náttúrulega skiptir gífurlega máli að vera með gott starfsfólk og upp á það að bæði líka geta verið með consistency og annað í upplifun og þjónustunum við viðskipta en hvað annað hefur verið svona krefjandi eða lykilatriði sem að þið hafi fundið í reksturinn með ykkur? Við náttúrulega, eins og segi, byrjum sem garðyrkjubændur og erum búin að vera inn á þeim markaði í þó einhver tíma áður við opnum hjá okkur búið og í garðyrkjunni eru alltaf að keppa í gæðum alla daga. Já. Við erum að keppa út á opnum markaði þannig að þú getur farið og fundir út í búð ódýrari vöru, innflutta vöru. Þannig að við þurfum að hafa svona gæða element í okkar vöru til þess að þú sé tilbúin til þess að kaupa hana. Þannig að það einhvern veginn var svona, við vorum mjög innstilt í það þegar við ákveðum að opna hjá okkur búð og bjóða gestum heim. Þá hugsuðum við okkur, okkur vantar ekki sjálfur sig kannski meiri vinnu. Við vorum að gera þetta bara því okkur langaði til þess að svona útvíkka okkar starfsemi og fara í svona ákveðin nýsköpun. En við hugsuðum alltaf með okkur, við viljum gera það í gæða hugsun. Já. Gæði númer 1 og 3. Við ætlum ekkert að auglýsa neitt, við ætlum bara að leyfa svo spyrjast út og nota bara word of mouth og svona fotomoment og það sem kom okkur náttúrulega ótrúlega óvart hvað word of mouth ótrúlega öflugt og miklu öflugra heldur en við höfðum ímyndað okkur. En það virkar náttúrulega ekki nema þú sért að byggja á gæðum. Já. Leið og þú slakar á í því að þá word of mouth mjög fljótt að vinna mótið þér. Já. Þannig að hlutirnir fóru að gerast miklu hraðar heldur en við reiknuðum með. Þannig að við getum sagt að aukningin á gestafjölda varð alltaf, við vorum svona svolítið með fangi fullt á hverju ári að taka móti alltaf fleirum heldur en við höfum reiknað með. Þannig að við þurftum að vera svolítið snögg að hugsa lausnir og byggja aðstöðu og ráði fólk og þjálfa og byggja síðan innviðina sem að skiptir svo miklu máli til þess að halda gæðan. Þannig að þetta hefur verið svona stóra máli á okkur að til þess að geta staðið við það að staðið fyrir gæði þá þarf maður að vera rosa fljótur að hugsa og við vorum bara svolítið heppin á þessum tímum 2015-16 þá tökum við ákvörðun að fara inn í Vagan sem gæðakerfi ferðaþjónustunnar og notuðum svona svolítið þá innviði til þess að byggja upp okkar innviði. Já. Við fengum úttekt þar 2017 og svo hafa þeir komið á hverju ári og tekið okkur út og ég vil svona meina að þetta hafi verið gæfuspor í okkar rekstri því að geta allir sagt standa fyrir gæði en það svo gott að hafa eitthvað sem kemur og tekur út og segja jú, þessi aðeili með gæðarekstur. Já, einmitt. Og þetta svo hugsun sem að hefur verið okkur mjög rík í sjálfu sér í öllu sem við vilja gera. Við vilja gera það vel og með þessa gæðahugsun í fyrirrúmi. Já, en hvernig hefur svona þið farið hann og ákveðið að kaupa hérna Fríðheima fyrir næstu 30 árum og byrjað þar með hérna ræktun. Hvernig hefur svona starfi á þér þróast í gegnum árið? Já, fyrstu árin fyrsta ári var Helena eini starfsmaður hjá okkur, Þannig að ég var að temja hesta fyrir bændurnar í kring og vann svona frá búinu. Svo þegar við fórum að byggja meira þá fór ég að færa mig heim og færði mig inn í garðyrkjuna líka þannig að við verið jafn í garðyrkjunni líka. Síðan þegar að ferðaþjónustu hluti okkar starf sem fer að verða stærri að þá svona ákveðum við svolítið að reyna að skipta okkur aðeins. Það er að segja að Helena taki verið með yfir með plöntunum, það er að segja að stýra þeim og ég taki svona meira að vera þá framkvæmdastjóri
sjáu svolítið ferðaþjónustu hlutastarfseminnar og svona heldar yfir sín með starfseminni. Þannig ég svo sem inn í ræktuninni og svona hef puttan í því líka. Já. En minn svona dagur snýst nú meira ferðaþjónustuna heldur en garðyrkjuna í dag. Einmitt. En svona í gegnum þetta ferli, hvað hefur verið svona stæðstu áskorunar sem að þið hafið farið í gegnum? Bara eins og mikið breytingarna 2008 að byrja að taka á móti ferðamannum. Já, sko, stóru áskorunar snúa eiginlega svolítið náttúrulega bara að það er flókið að taka svona lítið fjölskyldufyrirtæki, svona, við vorum náttúrulega bara hálfgerð einyrkjar, sko, að taka það og breyta því í svona meðalstórt fyrirtæki. Þannig að það hafa verið bara margar svona áskorunar í því og við höfum tekið alveg svona stór skref inn á milli og svo tekur svona tíma að stækka upp í stækkunina, bara svona sjálfur, sko. Við höfum keypt okkur inn þekkingu, við höfum tekið námskeið og við höfum keypt okkur inn þekkingu til þess að svona hjálpa okkur að ráða verkefnið. Mannusmálin hafa verið svona alveg krefjandi verkefni og sem betur fer að þá tóku við það bara svolítið alvarlega, þannig að það hefur svona unnið með okkur núna síðust árin. Já. Og síðan náttúrulega, já, þetta er svona maður einhvern veginn hefur svona verið duglegur bara að leita sér þekkingar og byggja upp, því að líka sko þar sem að þegar í dag erum við með 80 starfsmenn, við erum með svona eitthvað 28-9 þar sem við köllum svona stjórnendahópin okkar sem eru þess að annarkot stjórnendur eða vaktstjórar og það er sko mest allt fólk sem byrjaði niður á gólfi og búin að vinna sér upp í það, þannig að það er ekki bara við sem að þjálfa fólkið í svona þessum grunnstörfum, þetta höfum við líka verið að þjálfa fólk upp í að verða stjórar í sinni deild og það hefur verið mjög skemmtilegt og við höfum keypt inn svolítið þekkingu í kringu það. Núna síðast erum við búin að vera að vinna mjög svona grúndug vinnu í kringum bara svona fyrirtækja menningu í okkar fyrirtæki með stjórnendahópnum. Þannig að við erum svona að gera þau líka hæfum stjórnendum og erum svona sjálf að þroska okkur og mennta okkur sjálf í leiðinni, sko. Þannig að þetta hefur verið bæði svona áskorun en líka alveg ótrúlega gaman, sko. Já, ég trúi því að náttúrulega rosalega gott ef að starfsmenn geta vaxið innan fyrirtækisins. Það er það, en þetta er kannski svona, þetta er mjög skemmtileg leið og við erum svona öll að læra svolítið saman og við erum öll að taka hlutina saman. Auðveldari leiðin hefði kannski verið að ráða inn fólk í lykilstöður með reynslu sem hefði getað komið með svona input inn í fyrirtæki sem hefði verið líka mjög áhugavert. Já. En að því við erum út á landi og þá er það stundum svolítið flókið. En við svona valdum að fara þessa leið og hún hefur verið mjög gefandi og skemmtilega, en kannski hefur hún svona, þetta hefur kannski verið erfiðari leiðin eða svona flóknari leiðin. Já, meiri krefjandi leiðin. Já. Það er náttúrulega góða við það er að þegar starfsmenn vaxa innan fyrirtækisins að þá náttúrulega þekkja allt fyrirtæki. Það er það góða, já, og við erum ótrúlega öflugan og flottan hóp sem er búin að vera með okkur og okkur svona lykil fólk er búin að vera með okkur ansi lengi. Og líka, sko, þó að þau hafa kannski ekki komið með þekkingu úr íslensku atvinnulífi, það hefur þetta verið fólk sem er búin að vera vinna ellendis í ákveðnu störfum, búin að fara í gegnum ákveðna menntun þar. Já. Þannig að þau hafa komið með það input inn í þetta með okkur sem skiptir okkur líka miklu máli. Einmitt. Eru þið með mannustjóra? Já, við erum með þýska konu sem er búin að vera með okkur í 8 ár. Já. Sem var að vinna í bankakerfi út í Þýskalandi og langaði til þess að flytjast til Íslands. Mikil hestakona og vildi vera svona kringum náttúruna og hestana. Og við varum svo heppin að hún kom inn í okkar lið og byrjaði svona bara niður á gólfi og svo var hún orðin veitingastjóri hjá okkur og svo tók hún mannusmálin og svona með og núna er hún 100% sem mannustjóri. Já, ok. Hvað eru þið með marga hesta? Við erum með ykkur 40 hross sem við eigum, þannig að við höfum verið með hrossarækt á mjög smáum stíl, sko, við höfum verið að fá kannski 1-2 fólöld ári, þannig að það hefur alltaf verið eitthvað svona til þess að vinna út til þess að temja og þjálfa. Já. En svona hestamennskan hjá okkur er svona áhugamál fjölskyldunar, við hefum 5 börn og öll riða út og við vorum mjög duglega að fara í hestaferðir og svona hérna áður fyrir, það var ekki eins mikið að gera. Nei. En í dag snýst hestamennskan hjá okkur langmest hluta ferðaþjónustu hlutan. Já, einmitt. Eins og vorum að tala með náðan bara áður við byrjum að taka upp. Hvernig svona lítur árið út hjá ykkur svona, þú veist, hverju eru svona háanna tímar sem er náttúrulega sumar og jól og nýjar. En er einhver svona aðri tímar þar sem er mikið að gera? Sko rólegasti tími hjá okkur er núna desember, janúar.
svona getum sagt seinni hlutin í nóvember, desember og janúar, það eru svona rólegustu tíminn. Við höfum ekkert herjað inn á einhvern jóladæmi til þess að styrkja okkur þar. Við höfum bara svona alveg notað þennan tíma til þess að pústa og fara í svona uppbyggingu í öðru, sko. Síðan erum við með mánuðir sem að verða bara nokkuð jafn stórir, sko, febrúar, mars, apríl, maí og síðan október, þetta eru svona mánuðir sem að liggja allir svolítið svipuðu róli. Já. Og svo eru stærstu mánuðir júní, júlí, ágúst, september, sko, það eru svona kannski það sem við getum kallað svona high season hjá okkur. En árið samt ótrúlega jafnt, sko, það að segja þessir jaðar, þessir axlamánuðir, að þeir eru ótrúlega öflugir, sko, febrúar, mars, apríl, maí og síðan október. Já, einmitt. Það svona háanna tíminn að high season að dragast lengra. Já, og það skiptir rosalega miklu máli, bara upp á að halda svona halda haus allt árið, sko, það skiptir gríðarlega miklu máli, þá getur við erum ekkert með starfsmannafjöldin, hann 80 starfsmenn sem í heilsársvinnu hjá okkur. Já. Og þetta ekki nema kannski ykkur í 10-12 sem við að bæta við aukalega yfir sumari, sko. Já. Þannig að þetta ótrúlega jafnt allt árið, en svo oftur móti eins og núna í desember, janúar kannski hvetju fólk ef að vill taka sér lengra frí yfir veturinn, þá það í boði, sko. Þá það tíminn. Já, einmitt. En það svona kannski öðruvísi við hliðina á svona flestum, sko, eða með við svona flest ferðaþjónustu fyrirtæki sem eru að bæta svo gífurlega vissi á sumrin og draga saman á haustin. Já, það lítur að vera svolítið snúið, sko, því að þá ertu svolítið upp og niður í mannskap, sko. Já. Þannig að við náum að halda ótrúlega mörgum allt árið kring, sko. Já. En þú talar að þeir voru að kaupa núna 4.000 fermetra jarðaberjaræktun. Já, þar erum við svona hugsa að styrkja okkur svona garðyrkjumein og þetta var bara svona mjög spennandi tækifæri, góður vinur okkur á nágrannar sem að hafi byggt upp þar mjög flotta tæknivæta stöð og ekki bara á íslenska mælikvarða, heldur bara á svona evrópsku mælikvarða í svona heilsársræktun í jarðaberjum, ný stöð sem við byggja 2021-2022 og þau voru svona tilbúin til þess að fara að slaka og þannig að það var úr að við ákveðum að kaupa það af þeim og sjáum svona tækifæri því að flétta því inn í garðyrkjuhlutann í okkar starfsemi. Já. Og líka bara svolítið gaman að taka svona aðeins skref í aðra átt í garðyrkjunni. Já, eins og segir, tómatarnir eru eitthvað sem við erum búin að vera að mastera og kunnum mjög vel og búin að gera mjög vel og það svona ákveðin samstöðun þarna milli en ný áskorun að gera vel í jarðaberju líka. Einmitt. Ekki jarðaberjun, það alveg eins, það rækta allt árið það? Já, þetta sett upp þannig að þetta uppskera þarna alla vikur á sér. Já. Og já, þannig að það svona nokkuð jöfn vinna allt árið. Já, eru þið með einhverju plön eða stefni í því að nýta ykkur það eitthvað meira ferðamanna með líka? Við erum að notum svolítið af þeim hjá okkur, sko, í starfseminu þegar. Við opnuðum í fyrra sumar við í elsta gróðurhúsinu okkar nýjasta verkefni sem köllum Vínstofu Friðheima. Já. Sem mjög skemmtilegt verkefni og þar erum við með svona huggulegan vínbar og veitingastað sem við erum svona að þróa alltaf lengra og lengra. Köllum að bístró í dag en svona verða nánast að komast út í að verða restaurant. Og þar erum við að nota ótrúlega mikið að jarðaberjum í kokteila og rétti og hitt á þetta. Þannig að það passa mjög vel þar inn, sko. Það gott að geta ræktað bara sjálf þá. Já, það mjög gott. Já. En hver svona flækjustigin fyrir ykkur að bæta við núna jarðaberjaræktun? Sko, flækjustigið kannski það að við erum svona komið með eina einingu sem bætist við, sko, en við erum að fá ótrúlega flottan starfsmannahóp sem allar að halda áfram. Manneskju sem búin að vera þarna í 10 ár og skiptir okkur gríðarlega miklu máli að fá svona lykilfólk þar inn. En þetta á að geta fléttast mjög skemmtilega bara inn í okkar rekstur, en auðvitað er svona kannski meiri yfirsýn, það er komið yfirsýn yfir fleiri einingar. Einmitt.
einmitt. En hvernig svona hjá okkur? Þú ert náttúrulega framkvæmdastjóri og sérð eins og sagði ráða meira svona ferðaþjónustu hliðina, Helena konaðin sér þá meira rekturna. Hvernig fleiri stjórnendur eru með í fyrirtæki? Eru með mannustjóra? Já, sko, við erum með, og svo hérna erum við með þess að elsta dóttur okkar og hennar maður eru komin inn í þetta með okkur og það var náttúrulega gríðarlega mikilvægt að fá þau inn. Hún svona aðstoða framkvæmdastjóri og þau svona saman hafa svona frontað þetta vínstofuverkefni með okkur. Eru svona stjóra þar en samt erum við með veitingastjóra þar starfandi. Síðan hann hjá okkur, hann Kristján Geir sem hennar maður, hann svona markas- og gæðastjóri hjá okkur og við tekið gæðamálin og sjálfbærnismálin með okkur. Við erum síðan með náttúrulega veitingastjóra á veitingastaðnum í Friðheimum og svo erum við með náttúrulega stjóra í eldhúsinu á báðum stöðum. Já. Og svo erum við með manneskju upp á skrifstofu sem svona sér öll innkaup og stýr skrifstofunni. Stelpúrsveitinni og síðan erum við með og opnuðum skrifstofu út á Krít það að segja að var fólk sem var búin að vinna hjá okkur í 6 ár upp á skrifstofu sem að þarna áttu börn í leikskóla og grunnskóla en þeim langaði svona að flytja sér nær fjölskyldunni en vildi ekki hætta þannig að þau svona fór í það samtal með okkur hvernig væri eitthvað mögulegt að flytja eitthvað að þeirra starfi með sér út þannig að þau sjá alla tölvupósta, alla bókanir, blokkbókanir, reikningagerð og vinna það bara þar sem þau búið út á Krít. Bara fjarvinna? Já, fjarvinna. Svar í síman og það ótrúlega allt sem hægt að gera það. Þannig að þau tóku það með sér. Og síðan erum við með í garðyrkjunni, erum við með frábæra manneskjum sem búin að vera með okkur í 12-13 ár sem svona yfir garðyrkjustöðinni. Og svo erum við með þar líka manneskjur sem að svona sérum verkstjóri nýra á gólfi. Já. Þannig að þetta svolítill hópur sko. Og svo vaktstjórar með líka í hverju deil sko. Já. Og svo manneskjur sem sérum hesthúsið. Já, einmitt, þetta náttúrulega stór hópur næstu eitthvað í kringum 80 manns. Já, það það sko. Það slett. En hvernig eru þá svona samskiptin þín? Þú ert þá mest í samskiptum við þessa aðla sem varst að nefna. Já, ég byrja svona daginn að taka ringin og svona hitta fólki í hverju deild og svona aðeins bara svona sjá hvað það sé ekki allt í góðu og sjá svona hvernig dagurinn uppsettur. Já. Og svo ég mest að vinna með þeim, en mér finnst svona, sko, skrifstofustarfi finnst mér svona oft erfiðast að þannig sé, mér finnst skemmtilegt að vera niður á gólfi, mér finnst gaman að hitta gesti, mér finnst gaman að vera svona í kring. Já. En auðvitað fer rosalega mikil hluti af mínu starfi í þegar bara að skipuleggja að horfa fram í tíman og undirbúa sko. Myndirðu segja að þú værir þyrftir að vera mikið í daglegum rekstri eða því sem að gerast? Já, og ég þarf það, en ég svona auðvitað náttúrulega hef ég reynt að draga mig út úr svona hinn og þessu eftir sem við fáum gott fólk til að sjá það. En svona bara út frá mínum karakter þá vill ég helst vera með puttan í sem flestu sko. Já. En samt sem áður treysti mínu fólki til að taka ábyrgð á svoleiðis. En mér finnst bara gott að vera með innsýn í svona flest allt sem við erum að gera. Já. Og ég vill svona hafa heildar yfirsýn og með þess að þó að Helena og þau sjá ræktunina þá vill ég taka 1 fund í viku með þeim til þess að bara fara yfir hvað að gerast í hverju gróðurhúsi og fara yfir stöðuna og hvernig líta plönturnar út þannig að minnst það bara, þá líður manni bara betur og maður veit að svona hlutirnir í lagi sko. Já, einmitt. Þannig að þetta svona, þetta þó nokkur yfirsýn sem maður þarf að hafa. Hvernig hefur þá verið svona ferli fyrir þig að eftir sem stækki alltaf meira og meira að þurfa að sleppa tökunum alltaf meira og meira? Það hefur alveg verið svona kúnst sko. En svo þetta bara svona hvað traust sem að fólk vinnur sér inn og þetta það maður svona íta stundum við fólki að taka meira ábyrgð og líka svona að sjálfa sig upp að virða líka þær reglur sem maður búin að setja öðrum og stígi ekki yfir einhvern og þannig að maður sé að fara eftir þeim strúktúr sem maður að reyna að biðja aðra maður að gera líka. Já. Það alltaf vont þegar eigandinn alltaf með einhverja sérreglur fyrir sjálfa sig. Þannig að auðvitað hefur maður þurft að læra það og svona þurft að hugsa það rétt sko. En það bara svona eitt að skemmtilegu verkefnum í þessu sko. Já, einhver svona sérstök nálgun sem þú þurft að fara þar til að?
Nei, ekkert annað heldur en bara að svona beita sér smá aga í sjálfu sér í því, sko. Já, Því að, eins og ég segi, það er svolítið vont ef að sá sem eigandinn er með einhverja sérreglur og aðrir þurfa að fara eftir einhverjum öðru reglum, sko. einmitt. En svo líka bara skiptir þetta gríðarlega miklu máli að hafa fólk í kringum sem þú treystir og veist að klári verkefnin og ef þú setur ykkur verkefnin á borða þú veist að þetta sé ykkur sem að fylgi þeim eftir og klára þau. Já, Við erum með stöðufund hjá okkur í hverju viku þar sem við hittumst allir managerinn og förum yfir hvernig vikan lítur út, hvaða verkefni í gangi, hvað ætlum við að klára og hvað þurfum að taka nýtt inn. Já. Þannig að við svona erum öll á sömu blaðsíðu þar og svo fara hver og einn með það niður í sína deild og spegla því þarinn og það er eitthvað svona sem við þurftum alveg að byggja upp, var svona strúktúrin bæði með svona upplýsingaflæði, þannig að allir svona séu svolítið með á nótunum og það er svona misjant í hverju deild hvernig það er háttað í veitingastafinu niður hjá okkur, þar erum við með fund klukkan 10 á morgnana, okkur einasta degi þar sem er farið yfir daginn og svona það nýtt sem er að gerast. Eldhúsið tekur alltaf fundi eldum á morgnana þegar þeir byrja. já, Gróðurhúsinu tekur kannski fund þá bara einu sinni í viku og vorandi verkskipulagana. Þannig að það er svona aðeins misjant milli deildar, en við höfum alveg svona reynt að búa til þennan strúktúr þannig að hann funkar innan fyrirtækisins og það skiptir bara gríðarlega miklu máli, sko. já, einmitt. Já, ég get alveg ímyndað mér að það er svolítið krefjandi að koma úr þessu að þið eru bara 2 og upp í 80 manns núna. Já, bæði það og svo, eins og ég sagði ávanmálandi þjálfunarplönin að það var rosalega léttir þegar við náðum svona árangri þar og við höfum sett bara mikla vinnu í það að við erum með mjög svona þétt þjálfunarplön í hverju deild. Já, Þannig að það var svo auðvelt þegar við vorum bara að fá. Ég gat þá bara kennt öllum að gera hlutina eins og ég vildi hafa þá. einmitt. En þegar ég þarf að kenna einhverjum sem kennir einhverjum sem jafnvel kennir einhverjum öðrum Já, að gera hlutina eins og Knútur vill gera þá. já, Þannig að þá þarf þetta bara að vera orðið svolítið niður njörvað og það að vera svolítið strúktúr í kringu það. Og síðan hefur við verið að vinna með, höfum að búa okkur til alltaf svona 2 ára fræðsluáætlun, þar sem við erum að kaupa svona þekkingu inn í fyrirtækið í svona formi námskeiða já, og skrifum það síðan inn í þjálfunarplönin líka. Þannig að þá erum við alltaf betrum bæta þjálfunarplönin. Þannig að það er eitthvað sem skiptir gríðarlega miklu máli. einmitt. Og leið og þú veist að starfsfólkið er rétt þjálfa og þá getur þú líka verið aðeins rólegri og halla þér aðeins betur aftur Já, því að þú veist bara að þetta er í lagi, sko. já, einmitt. Það er alveg rétt. Hvaðan svona, til sem að kaupi einhver svona utan að koma til ráðgjöf, hvaðan svona fáið þessa nálgun og á hvaða svona tímapunkti áttað þú það á að það sé mikilvægt að þessa breytingar eigi sér stað? Við erum búin að gera þetta í nokkuð mörg ár, sko. Það hefur tekið inn svona námskeið og við höfum svona bara funda með okkar fólki. Við höfum tekið alltaf og hverja einustu ári tökum við það sem við köllum svona big meeting, þar sem við förum öll saman starfsfólkið og þá erum við með svona ákveðin atriði sem við erum að fara yfir svona sameiginlega og síðan höfum við skipt hópnum upp í svona vinnuhópa og þar erum við að vinna með hvað erum við að gera vel í fyrirtækinu, hvað getum við gert betur og eru ykkur nýjar hugmyndir og síðan hvað getum við keypt inn í fróðuleik og þá hefur hver og einn verið með svona póstersmiða og lagt fram og tala fyrir því. Já. Og úr þessu höfum við svo og síðan kynnir hver hópur sína vinnu. Úr þessu hefur við síðan búið til eitt svona vinnuskjal sem við höfum unnið eftir og yfir svona 85% af því sem við komum þetta fram hefur við svo framkvæmt. Já. Og þetta er svona, það er líka bara svo verðmætt fyrir okkur að fá hugmyndir frá okkar fólki og líka finnum að hvað fólkið er líka ánægt að fá að vera mótandi aðili í að byggja upp fyrirtækið. Taka þátt í stefnumótun. Já, það skiptir miklu máli. Við höfum verið með eins og núna í vor kom María Ellingsen, leikkona og var að kenna okkur varðandi að taka móti fólki, hvernig þú berðu þig fram, þú vart að halda ræður og kynningar og því að okkar ferðarþjónusta snýst svo mikið að segja sögur. Í hesthúsinu erum við að segja söguna íslenska hestinn, í gróðurhúsinu erum við að segja sögu garðyrkjuna. Þannig að við erum að segja sögur alla daga, þannig að þarna vorum við að taka okkur svona þekkingu hvernig best að bera sér að því og hvernig gerum við það vel. Stjórnendurna, við höfum verið með keyptin svona bara stjórnenda námskeið frá nokkrum aðeilum og svona hitt og þetta, sko. Þannig að við höfum nýtt okkur þetta til þess að byggja undir gæðin og líka bara þjálfa okkar fólk, sko. Já, þannig að þeir eru rosalega duglega að sækja ykkur þekkingu.
Við höfum reynt að vera það, já. Við höfum vel að fara upp í hátt í 6 námskeið árið svona þegar mest Já, það slatti. Já, það það. Það slatti. En hvað svona myndirðu segja styrkleikarnir þínir líki í rekstinum? Þetta svona svolítið, sko, sjálfur sér svona sérhæfð starfsemi þar að segja að við erum að flétta saman hérna eiginlega 2-3 atvinnugreinum og sjálfur sér hérna þarf maður að vera inn í mjög mörgu til þess að það fungeri og það kannski svona ákveðin styrkleikar faldir í því. Mér hefur gengið mjög vel að einhvern veginn og okkur að svona ná utan starfsmannamáli og fá fólki til þess að vinna með okkur og líka svona að halda þessu neista að við séum að gera skemmtilega og merkilega hluti. Við köllum svona ferðaþjónustu hluti en okkar ævintýri. Já. Og ég tek alla nýja starfsmenn á svona konceptræðu þar sem ég fer svona, eða sem sagt kynningu, þar sem ég fer svona með nýjum starfsmönnum í gegnum það hvernig við byrjuðum og hvað við verum að reyna að skapa og hvað við verum að reyna að búa til í okkar upplifun, sko. Já. Og það skiptir svo miklu máli. Þannig að það þessi neisti sem einhvern veginn starfsmaður þarf svolítið að brenna með manni fyrir til þess að halda svona dýnamikinu í fyrirtækinu. Og það hefur tekist bara nokkuð vel, sko. Já, þannig að upplýsingaflæði frá þér til starfsmanni eins og nefni bara nýra starfsmanna rosalega gott. Já, og það skiptir gríðarlega miklu máli og þú veist, mér finnst bara skipta svo miklu máli að fólki svona upplifi sinn vinnustað sem svolítið merkilegan og það sem við erum að gera að það sé svona eitthvað annað heldur en það hefur kannski verið að gera annar staðar, sko. Já. Þannig að þetta ekki bara einhver veitingastaður eða við erum ekki bara að rækta tómata, við erum að gera svo miklu meira. Einmitt. Og líka bara, þú veist, ef þú hugsar aðeins Gullna-hringinn, sko, það alltaf ekki svona 12 veitingastaðir á Gullna-hringnum. Það 12 staðir sem þú getur ákveðið að taka hádegisverðin. Þú tekur bara einn hádegisverð, þú borðar bara einu sinni í hádeginu. Og við viljum vera þessi hádegisverð sem þú tekur. Þá þurfum við að vera eitthvað sérstök og við þurfum þá að hafa eitthvað sérstakt upp að bjóða. Einmitt. Og starfsmaðurinn okkar, það hann sem á að búa til með okkur þessa upplifun fyrir þann gest, þannig að gesturinn tali það, þetta var svo geggjað að koma til okkar og upplifa það sem við erum að skapa. Já. Til þess að hann segi frá því og beri það til fleiri þannig að fleiri koma, þannig að það er þessi upplifun sem við erum að reyna að búa til. Einmitt. Það er náttúrulega næg samkeppni á þessu svæði. Bara frábær samkeppni og líka svona, svo jákvæð samkeppni því að það einhvern veginn allir meðvitaður að það skiptir máli að vera með marga möguleika og marga staði því að þá eru bara svæði sterkara. Já. Þannig að það mjög jákvæð samkeppni og ég vil bara svona samvinna í því að tala vel fyrir svæðinu og byggja það upp á jákvæðan hátt. Já. En hvað svona í dag, hvað svona markmið með rekstinum? Er það að fara að stækka mikið meira? Við svona erum með fyrir fram okkur, maður horfir kannski svona einhver 3-4 ár fram í tíman og síðan kannski 10 ár fram í tíman og þá svona séð í svona þessum 3 ára plani og þá getur maður séð fyrir sér stækkanir í garðirkjunni. Það er hægt að stækka þar aðeins og við höfum það alveg svona fram okkur og jafnvel stækkun sem að gæti svona aðeins búa okkur til líka betri aðstöðu varðandi ferðaþjónustuna. Þannig að við erum svona aðeins að horfa á það. Síðan erum við bara, sko við Helena erum að verða 55 ára næsta ári og þarna við erum alveg hugsað okkur það að við erum alveg fersk áfram og viljum halda áfram en svo viljum við alveg líka sjá svona hvað næsta kynslóð myndi vilja gera. Já. Og við eigum, eins og segjum, svo heppin við eigum 5 börn og þarna ef þau vilja koma inn í þetta með okkur þá pláss fyrir alla. Og elsta dóttir okkar nú komin inn í það og svo þannig að það er hægt að taka konseptið í sjálfu sér á marga vegu áfram. Já. Þannig að en við kannski ein og sér erum kannski ekki alveg þar en ef krakkarnir vilja koma áfram og halda áfram með þetta þá getum við verið mjög sterk sem eining í því. Já. En þú sér fyrir það samt einhver svona áframhaldandi stækkun eins og búið að vera? Já, mér finnst alltaf mikilvægt að þú veist taka alltaf einhver skref fram á við og það þarf ekki að vera einhver risaskref á hverju ári en við erum svona, við horfum alltaf á markaðinn í kringum okkur í garðirkjunni
og þú veist, er pláss þar og þarna, þetta einhver eining sem að geti styrt, einhver stækkun sem geti þá styrt okkar einingu og við sjáum alveg tækifæri þar. Við erum núna á næsta ári að fara inn í jarðaberaræktunina og ætlum svona að setja okkur vel inn í það, þannig að næsta ár snýst svolítið mikið það hjá okkur, garðyrkjulega séð, og svo bara svona verður eitt leið að öðru, sko. Já, einmitt. Við, eins og segi, fyrra tókum við þetta skref inn í Vínstofuna hjá okkur og við erum búin að vera að þróa hana áfram. Það er búin að vera svona skemmtilegt nýsköpunarverkefni. þar sem að við erum með líka fundaraðstöðu og okkur langar að fara í að búa til, sko, við erum með 3 fundarherbyggi, 8 manns, 10 manns og 20 manns svona max, og þau langar okkur að tengja svolítið inn í ferðarþjónustu að búa til svona matar og vínpörun með sögustund. Já. Þannig að það verður hægt að taka svoleiðis upplifun hjá okkur. Þannig að þar eru tækifæri til að þróa sig áfram. Þannig að já, þetta kemur allt svona skref fyrir skref. Já, það er nóg tækifærum. Já. En þú talar að þið náttúrulega að fara í jarðabera ræktunina, en er eitthvað fleira sem að þið getur rækta? Eitthvað fleiri tækifæri þar? Við sjálfum sér værum ekkert að hugsa neitt út eitthvað meira þar, okkur finnst þetta mjög spennandi að flétta þetta inn í okkar rekstur og það er alveg tækifæri að stækka það, svo eining býður upp á stækkun þar, þannig að það gengur vel og það er markaður og ég veit að það er markaður fyrir það, en ef það gengur vel þá sæjum við alveg fram á það var hægt að stækka þá einingu. Já. En fyrst er svona að koma sér inn í þetta. Einmitt. Í tómatunum að þar er líka pláss fyrir stækkun og við erum með möguleika að auka við þar og búa til, jafnvel svo segi, tengja það aðeins meira ferðarþjónustunni til þess að gefa okkur bara aðeins meira rými fyrir þá gesti sem að koma. Já. Þannig að það er eitthvað sem við horfum á, en þetta er náttúrulega svona allt háð því að allt gangi vel, sko. Þetta er náttúrulega ekkert búið að vera neitt eðlilegu tími að reka fyrirtæki á Íslandi eins og allir þekkja, sko. COVID og svo náttúrulega leið þetta fór á stað aftur og þá fara vextirnir upp úr öllum hæðum og vera að reka sig á þótt að við lækkaðum 0,5% í dag og þá er þetta samtala ótrúlega hái stýrivextir. Já. Og verðbólgan og annað, þannig að þetta er alveg búið að vera fyrir, ekki bara fyrir okkur, heldur bara fyrir alla fyrirtækja eigendur á landinu, búið að vera ótrúlega áskorun í sjálfu sér og svo náttúrulega veit maður ekki hvernig pólitíkin spila, sko, hvað mennum dettur svona í hug, sko. Þetta er náttúrulega búið að vera mjög krefjandi umhverfi. Rosalega krefjandi umhverfi bara í svo langan tíma, það er það sem er líka, fólk fatti það ekki alveg, sko, þetta er bæði búið að vera þannig að laun hafa hækkað mjög hratt og ekki það að við viljum borga sem okkar fólki sem mest, en það sama það er búið að vera síðan 2019 hafa laun hækkað 50%, þannig að þetta er alveg áskorun að flétta þessu öllu saman og síðan, eins og segir, vextirnir þetta háir og svo var þetta náttúrulega bara stór skellur fyrir eins og ferðarþjónustuna í COVID þó að það hafa komið góð ár þar og eftir að þá tekur smá tíma fyrir fyrirtækin að ná sér. Já, jafna sig að fullu. Já, ég held að þetta vera. Já, hversu sjálfbar er reksturinn hjá ykkur? Hann er svona marga vegu mjög sjálfbæra, svona eftir hvernig þú horfir á hann. Sjálfbærni er náttúrulega eitthvað sem skiptur okkur gríðarlega miklu máli og við erum að tala fyrir sjálfbærni í alla daga eins og í garðyrkjunni. Það er náttúrulega, ef við hugsa aðeins út í garðyrkjunni á Íslandi, að við köllum þetta græn gróðurhús eða green greenhouses, þar sem við erum að nota þessa grænu orku til þess að rækta grænmeti allt árið kring. Já. Mest öll garðyrkja í Evrópu er svona keyrð áfram á að brenna jarðefniseldsneyti, annað gas eða olíu, en hér eru við þessari ótrúlega sérstöku stöðu á Íslandi að vera með þessa grænu orku til þess að geta framleiða hollan og góða mat fyrir okkur sjálf. Öll framleiðslan sem við framleiðum, hún er öll nýtt, þannig að allt sem er það sem við getum kallað annaflokkur, það fer inn í eldhús og við búum til okkur góð gæti úr því. Þannig að við erum mjög sjálfbær þar og já, þannig að við svona reynum að horfa í þá áttir eins og við getum. Já, einmitt. En bara eins og svæðið sem að þið er á, þú veist, er næg orka fyrir frekari stækkun eins og í ræktunni? Það hefur verið svona, og er aðeins flöskuháls núna,
og urðu mikla stækkanir þarna í kringum 2020-2021 í þorpinu hjá okkur, í Reykholti. Þá voru 4 garðyrkjustöðvar sem að stækkuðu. Og í dag erum við svona á efri mörkum varðandi heita vatnið en það svona liggur fyrir að það hefur verið að fara að bora núna eftir meira vatni. Já. Þannig að vonandi finnst meira vatn. En aftur á móti, já, þannig að ef það verður þá geta þessi fyrirtæki haldið áfram að þróast. Já. Og þorpið náttúrulega búið að vera að stækka og þróast ótrúlega mikið, sko. Það búið að vera mjög skemmtilegt að fylgjast með því, sko. 300 og svo gaman oft að segja, sko, erlendu gestum, sko, frá því við erum 350 mann sem búum í Reykholti. Og það grunnskóli og leikskóli og það íþróttahús og sundlaug og líkamsrækt og það menningarhúsið Aratunga og við erum með tjaldstæði og við erum með verslun og við erum með banka og við erum með hótel og 3 veitingastæði. Já, og fólki finnst þetta náttúrulega bara fáránlegt, þetta eins og ein gata í Kaupmannahöfn, sko. En það náttúrulega bara því við erum náttúrulega bara með þessa öflugu ferðaþjónustu allt árið og það það sem gerir það veruleika að hægt sé að byggja þetta allt saman upp í ferðaþjónustuna. Og þess vegna segi ég, sko, eins og með ferðaþjónustuna og fólk fattar það ekki og sérstaklega kannski ekki hérna höfuðborgarsvæðinu hvað ferðaþjónustan hefur breytt ótrúlega miklu fyrir okkur sem hafa kosið að búa út á landi. Því allt í kringu landið hefur byggst upp bara blómleg fyrirtæki sem eru ekki bara atvinnuskapandi heldur líka að breyta bara búsetuskilunni þeirra sem að kjósa búa þar. Veitingastaðir, kaffihús, afþreying og alls konar. Þannig að þetta orðið allt annað samfélag heldur en þetta var bara það við Helena fluttum austur, það var allt loka bara yfir veturinn. Í dag ef ég ætla að bjóða Helena út að borða í janúar, sko, svona rólegasta mánuðin, þá eru 10 veitingastæðir opnir sem bara í korters keislu. Þannig að þetta orðið allt annað samfélag sem við búum í og þetta eitthvað sem að menn svona gleyma oft hvað ferðaþjónustan hefur skapað. Já, hvað hún mikilvægt. Hvað hún ótrúlega mikilvægt og hvað hún hefur gert ótrúlega mikilvægt fyrir landið. Já. Ekki það við þurfum að hafa reglur og umgjörð og allt svoleiðis, ég ekki að gera lítið úr því. En þetta hefur skipt alveg gríðarlega miklu. Einmitt. En hvað svona í rekstrinu og þér, hvað svona staðsta sem að þú kannski lært í gegnum árin, allir þessi lærdómur? Sko svo fyndi, sko, ef maður lítur aðeins tilbaka þá eru svona 2 erfiðustu tímarnir hafa verið svona okkar stæðstu tíma líka. Það að segja kringum hrunið þegar að 2008 þá bara sama ár byrjuðum við með hestasýningarnar og sko 2009-2010 voru svakalega erfið ár í okkar rekstri því að öll aðföng hækkuðum helming því að gjaldurinn eða þess að krónan hún hríðfjall. Allt sem við vorum að kaupa inn áburður, fræ, allt saman var 2-földu verði og við gátum ekki sótt neinar hækkanir út á markaði þegar fólk hafði ekkert meiri peninga. Þannig að þetta voru mjög erfið og snúin ári í garðyrkjunni. Það eiginlega þá sem við tökum ákvörðun að stíga fastan inn í ferðaþjónustuna. Við vorum byrjuð á hestasýningunum 2008 og 2011 ákvöðu að byggja upp stækka garðyrkjuna 60% og byggja gestastofuna sem í dag veitingastaður og nokkur og það var mikið gæfuspor því að það eiginlega það þá fór boltinn svolítið mikið að rúlla í kringu ferðaþjónustunni hjá okkur. Þannig að það eiginlega gerist út úr þessari krísu ástandi það í hruninu. Síðan lendum við náttúrulega aftur eins og flest fyrirtæki ferðaþjónustu í COVID. Þannig að í COVID voru við, í mars 2020 voru við 48 að vinna í fyrirtækinu okkar. 12 af þeim voru í garðyrkjunni og hinn allir í ferðaþjónustunni og mikið af því fólki búin að byggja upp það ævintýri með okkur. Og við gátum ekki hugsað okkur að fara að kveðja það frábæra fólk. Þannig að við urðum að hugsa hratt, við vissum að var pláss fyrir meira tómundum inn á markaði, en við vorum svona búin svolítið með byggingalandið okkar. En garðyrkjustöðin við hliðina okkur, hún var ekki í notkun. Fólki sem átti hana bjó í bænum og voru svona notað bara svona hobbygróðurhús. Þannig að við heimsóttum þau og þau voru til í að selja okkur það land og gömul gróðurhús með. Þannig að við lögðum fyrir bankan hvort að hann væri til í stórt verkefni með okkur og þau voru til í það. Þannig að ég hélt fund með okkar starfsfólki hvort að þau væri tilbúin til þess að fara úr því að taka móti gestum í að byggja gróðurhús og allir voru klárir í það. Þannig að þegar COVID kom upp í mars, í apríl keyptum við landið, í maí byrjuðum við að byggja eða grafa
og 8 mánuðum seinna týndum við fyrstu tómatana úr þeim húsum. Þannig að við vorum með 5.000 fermetra gróðurhúsum fyrir og byggðum þarna 5.600 fermetra. Já. Og síðan þegar að ferðamáðurinn fór að koma tilbaka svona fyrir alvöru, við vorum svo sem opið í gegnum COVID, en þú manst nú hvernig þetta var svona opnað og lokað á víxl, sko, það var mjög snúið að reyna að halda einhverju starfsemi gangandi. En þegar ferðamáðurinn kom svona fyrir alvöru aftur þarna sumarið 2021 og þá gátum við svona endalega fært alla tilbaka í sinn fyrir störf upp á skrifstofu, inn í sal, inn í eldhús eða hesthús og ráði þá nýtt fólk inn í garðyrkjuna. Þetta gerir það verkum við náðum að halda öllum starfsmannahópnum og vorum ótrúlega fljót á lappirnar aftur eftir COVID því að það gerðist líka ótrúlega hratt þarna sumarið 21 voru bara komin á fulla keisla aftur með bara alla þekkinguna, allan starfsmannahópin, allir kunnu sitt og höfðu eiginlega dýpri þekkingu á því sem vorum að gera þegar við vorum búin að vinna í garðyrkjunni fram á því. Já. Þannig að við komum miklu styrkari út úr COVID, út frá þessu, með betri aðstöðu, bæði fyrir pökkun, fyrir vörumóttöku og síðan ný gróðurhús sem við erum búin að rækta í núna og styrkari hóp og bara líka, mér fannst svo gaman einhvern veginn að fólki okkar var svo stolt líka með okkur að við snérum þessari ömurlegu stöðu upp í tækifæri. Einmitt. Þetta ráku okkur með bullandi tapið þetta árið en strax árið eftir 21 var stærsta árið okkar og við verðum með að hagna síðan þá, sko, þannig að og miklu svona öfluri og hóp sem að líka bara svona hópur sem að kannski mikið að meta fyrirtækið. Já. Og þau fóru gegnum þessa áskorun með okkur og eins og segi, voru útrúlega stolt bara á okkur öllum hópnum hvernig við gerum þetta saman. Og þetta var kannski bara, þetta var svona, þetta var djarft og það þurfti smá kjark í þetta og við náttúrulega lögðum allt undir einu sinni enn eins og maður gerir í rekstri, sko. Já. En hefnaðist alveg fullkomlega. Einmitt. Það náttúrulega ótrúlega svona aðlögunar hefni og stökku á tækifærin og fá alla til að róa í sömu átt og taka þátt. Já, þetta var svona krísustjórnun og líka bara vera fljótar að hugsa, sko. Það skipta alveg gríðarlega miklu máli. Já, einmitt. Þannig að við náðum svona einhvern veginn að og líka hvað mér fannst svo væntum það líka, sko, að við búum hann upp í sveit og samfélag okkar svo fallegt, sko, að ég heimsæki þarna bara í vormánuðunum voru komið teikningar hann í maí og ég funda þarna, við byggðum fund með skipulagsfulltrúa og byggingafulltrúa og oddvitanum og segi bara við, ok, við erum hérna með stórt verkefni, við þurfum að vera búin að glerja í september því þá getum við að hversa. Já. Og við höfum þennan glugga til þess að rjúka í þetta stóra verkefni. Getum við einhvern veginn hugsa þetta saman þannig að þetta fari rétt í gegnum þá fundi og þá leiðir þannig að þetta sé ekki að stoppa einhvers staðar og af óþörfu. Einmitt. Og þá voru allir tilbúinir til þess því að fólk kann að meta afturnursköpun og kann að meta þegar við erum að gera góða hluti. Já. Og það var þá bara gert þannig að ok, þessu þarf að vera búin að skila inn fyrir þennan tíma og þetta fyrir þennan tíma og þá var það bara búið til svona ákveðin teiknuðum ákveðin leið þannig að þetta myndi hvergi stoppa. Einmitt. Sem var svo mikilvægt því að þá tímalínan eða tímarammin bauði ekki upp á neitt slíkt. Þá höfðu við bara lent inn í vetri. Já, einmitt. Og mist á teikjuna líka. Já, og mist eiginlega af glugganum til þess að fara í þessa framkvæmd því að eins og þetta svona aðeins flóknar að byggja gróðurhús heldur en svona venjulegt hús upp á þetta að gera. Þú þarft að vera búin að loka húsin áður en þú reikna með að verða hérna orðin einhver veður. Já, einmitt. Hvernig svona ferli við það að byggja gróðurhús? Það eru steyptir söklar og svo kemur eins og í þessu tilfelli byggðu hérna 5.600 fermetra og það eiginlega forsmíðað allt úti, kaupnað frá Hollandi. Þannig að með húsinu komur síðan aðilar sem að svona stýrðu uppsetningunni. Já. Með tækjatól og þetta svolítið bara svona eins og IKEA dæmi, sko, það allt skrúa saman og bara púsla saman. Já, púsla saman og það búið að forsmíða það allt saman, þannig að þetta bara skrúa saman og síðan glerjað og sett upp lýsing og kaplar og svoleiðis, en að þetta þar stórt að þá þetta svo mörg handtök og þar með nýttist svona hópur mjög vel í þannig vinnu, sko. Já, einmitt. Þannig að þetta var svona ævintýri fyrir alla í gegnum þennan tíma. Já, þetta mjög gott dæmi bara samvinnu,
hvað hægt að vinna mikið saman. Já, og svona eins og segja hægt að nýta erfiðan tíma í eitthvað svona jákvætt. Já, en síðan þú ferð á stað, myndirðu segja svona horfandi tilbaka að það hafi alltaf verið draumurinn hjá þér að vera komin í þá stöðu sem ert í dag, semst að vera fyrirtæki eigandi? Já, ég byrjaði mjög ungur sjálfur sér að reka mitt eigi sko, og einhvern veginn það er ekki langur tími sem ég hef unnið hjá öðrum heldur en sjálfum mér. Nei. Þannig að það var eiginlega svolítið svona frá byrjun, en aftur á móti þessi þegar við keyptum frið heima og fórum á stað og þá sáum við aldrei þetta ævintýri fyrir okkur sko. Nei. Þegar við vorum svona meira að hugsa að verða garðyrkjubændur og svona vera með hestana með. En svo svona kemur þessi ferðaþjónustu vinkil sem eins og ég segja hefur verið svona algjör ævintýri og hefur náttúrulega verið heilmikil áskorun líka. Já. En hefur verið ótrúlega samt svona skapandi og skemmtilegt og við fengið ótrúlega mikið svona klapp á baki frá hinum ýmsum aðilum. Einmitt. Og sem hefur náttúrulega verið mjög dýrmætt, ekki bara fyrir okkur heldur bara fyrir svona okkur öll starfsfólkið og fjölskylduna, þannig að það hefur skipt okkur máli. Já. Þannig að það hefur verið ótrúlega skapandi og skemmtilegt. Já, þú kannski séð svona í byrjun þegar þið ákveða að fara þarna og kaupa þetta ætti kannski að vera svona ákveða bara lífstíls fyrirtæki. Já, í sjálfu sér voru við svona hugsa bara, mest hugsa lífstíl bara fyrir okkur sko, búið upp í sveit og rækta grænmeti sko. Já. Það var svona, og sjálfu sér svona landbúnaður eða að vera bóndi náttúrulega bara svona lífstíl sko. Þetta þú veit ekki neina stimpulklukku eða neitt svoleiðis sko, en auðvitað náttúrulega erum við búin að taka þetta fyrirtæki sjálfur sér kannski svona lengra heldur en svona hefðbundin landbúnaðarinn, en líka þú veist, ég held þetta skipti landbúnaðan gríðlega miklu máli að opna búið svona, því að við erum að taka í svona 15% af okkar gestum eru Íslendingar. Já. Og það okkur þykir mjög vænt það að fá Íslendinga heimsótt líka, og margir þeirra sem að koma aftur og oft með svona erlenda gesti með sér líka. En ég segi það ofta að fólk sem búin að koma inn hjá okkur og fá kynningu svona hvernig við Íslendingar erum að nýta grænu orkuna okkar til þess að framleiða hollt og gott grænmeti, notum engin eitur eða varnarefni, bara með svo kallar lífræna varnir, komum vörunni fersk og markað inn í bestu gæðum. Já. Að það fólk fer svona öðru sig þengjandi út í búð og vesli matinn. Þetta styrkir okkur inn á markaði þeim megin líka. Já. Og síðan náttúrulega styrkir þetta okkur gríðarlega í ferðaþjónustuna að vera bændur líka, því að það svona erfitt að sjálfur sér, eða ekkert erfitt, en það svona snúið að fara í skóna okkar. Það að segja að veitingarstaðurinn okkar og ferðaþjónustan snýst það að bjóða fólkin inn í gróðurhús. Þetta bara starfandi gróðurhús. Fólki okkar bara vinni í plöntunum meðan að gestirnir okkar eru þar. Og í ferðaþjónustunina snýst þetta svo mikið að búa þeir til sérstöðu, gera eitthvað annað heldur en aðrir að gera. Já. Þannig að það hefur hjálpað okkur gríðarlega mikið að hafa þessa sérstöðu. Bjóða upp á öðruvísu upplifun. Já. Það skiptir miklu máli. Og ég einhvern veginn, svo í svona seinni tíð þegar ég verið að ferðast þá er þetta akkurat svona upplifun sem ég að leita eftir, svona matarupplifun og læra svona hvernig þjóðirnar að búa til sinn mat og geta fengið að smakkað og eins og segja maturinn smakkað svo allt öðru sem þú veit svona sögun á bakvið matinn eða hráfni. Einmitt, það allt partur af upplifunni. Það stór partur af upplifunni og þess vegna höfum við verið mjög og tókum strax þá stefnu inn í veitingastæðinum okkar sem að ég vildi ekki kalla veitingastæð fyrst, þegar við vorum alltaf svo först á og ákveðið með matarupplifun. Allir gestir sem að koma að borða, að þeir fá kynningu á því hvernig við förum að búa til tómatu á Íslandi og hvað svona sérstakt við þá. Já. Þannig að hópana tökum við inn á svona ræðursvæði og kynningarsvæði en þeir sem hafa ekki bókað þannig að þeir fá svona stutta kynningu við borðið. Þannig að það svona hluti af upplifuninni, það þessi kynning. Einmitt. Og sjá býflugurnar líka. Og svo sjá býflugurnar og sjá það allt saman og svo náttúrulega umhverfið. Það að búa til þennan heildapakka, þetta svona heildar upplifunin, þú veist. Já. Maður horfir á gestir sem kom inn og kemur svona fyrsta váið þegar þú stendur í hurðinu og sérð gróðurhúsi. Og svo á næsta váið að koma svona að þú fær kynninguna og sérst niður þar og svo viljum við að maturinn sé eitthvað sem að fólki líka vel og við höfum alltaf sagt að maður borða með munnunum og augunum,
þannig að helst vilja að fólki taka upp síman og taki myndir og sendi og auglýsa okkur þá í leiðinni sko. Þetta náttúrulega mjög einstakt að vera að borða matina innan alla plöntunar. Það þá í hliðin á plöntunum og það svo upplifun sem við erum að búa til og það sem hefur komið okkur svona skemmtilega óvart að markhópurinn okkar inn í veitingastæðinu útrúlega breiður. Því að við erum bæði að fá fólk sem svona nánast svona bakpoka fólk sem er bara mjög glatt að koma og mikið upprinn og sjálfbærni og getur farið í súpulhæðborð og fengið sér mörgu sinnum og svoleiðis sko. Og líka svona high-end kúnnar sem eru búin að fara bara á alla fínustu veitingastæði heims og eru samt upprifnir og finnst þetta ótrúlega magnað sko. Þannig að það einhvern veginn svo gaman að upplifa það hvað þetta höfða til margra. En það líka held ég að því að sko, fólk yfirleitt að fara Gullna-hringinn, sér kalda vatnið koma niður Gullfoss og heita vatnið upp Strokk, en þarna kemur það inn og sér hvernig við Íslendingar erum að nýta heita og kalda vatnið til þess að búa til hollan og góða mat fyrir okkur sjálf. Þannig að þetta passar ótrúlega vel inn í Gullna-hringinn. Mikið af okkar gætum sem að heimsækja okkur aftur og þeir eru með flétta þessu svolítið vel saman við þá upplifun. Já, svo ferðamaðurinn skilji svona hvernig landi virkar og hvernig við nýtum okkur. Það auðlindi sem við höfum hérna. Já, og svo skiptir þetta líka bara miklu máli bara svona ímyndarsköpun fyrir landið. Þú veist, þegar fólk upprifið hvernig við Íslendingar erum að nýta orkun okkar. Og það skiptir svo miklu máli að fólk sé að upplega landið okkar á jákvæðan hátt. Og þarna held ég að við getum svona, við höfum alveg lagt okkar vóg og lóðaskáðan hvað það var þar. Því að við finnum það á hverjum degi hvað fólk upprifið af því hvernig að við skulum allt okkar rafmagn skuli vera grænt rafmagn, það er voða gaman að geta sagt fólki þetta og hvernig við erum að nýta heita vatnið þessi græna orka að fólk bara upprifið af þessu. Okkur Íslendingum finnst þetta svo sjálfgefið sko, en fólk út í heimi það kann virkilega með þetta. Já, þetta náttúrulega einstakt. Það það sko. Það algjörlega þannig. Ein svona spurning í lokin tíðin, hvernig sérður svona fyrir íslenska ferðaþjónustu og hvernig finnst þið þróun hafa verið síðust árin? Ég finnst þróunin hafa alveg verið bara nokkuð jákvæð sko, þetta náttúrulega alltaf eitthvað sem þarf að laga og menn tala líka að þú veist að hermur eitthvað upp á því opinbera að styrkja innviði og svona að taka greinina nógu alvarlega og ég held að það sé að koma alltaf betur og betur að menn séu svona tilbúni til þess að setja svolítið í greinina og byggja hana vel upp með atvinnugrein því að mér finnst íslensk ferðaþjónusta ótrúlega mögnuð atvinnugrein. Þetta svona dýnamísk grein sem að byggst upp af frumkvöðlum, af fólki sem að fara nýjar slóðir, setur allt sitt undir og einhvern veginn það svo mikil ástríða í þessari grein og það skiptir ferðaþjónusta svo miklu máli. En ég finnst líka að skipta miklu máli að það sé talað svona rétt greinina. Við þurfum náttúrulega svona átt okkur á því, þú veist, hvernig viljum við, þegar menn tala oft sko að það þurfa að dreifa ferðamönnum meira, þú veist, við dreifum þeim ekki, heldur við þurfum að búa til þá fleiri segla, við þurfum svona að vera duglegri þá varðandi opnunartíma, varðandi afþreyingu, varðandi nýja staði, þannig að þá gerist það svolítið á sjálfu sér. Því að landið okkar stórt og það er margt áhugavert að skoða. Þannig að mér finnst það skipta miklu máli. Og svo einhvern veginn, já, ég hef bara svo mikla trú á kraftunum í greininni og ég held að hún eigi bara mjög blómlega tíma. Við náttúrulega verðum aldrei ódýrt land að heimsækja. Nei. Þannig að það bara aðstæður bjóð ekki upp á það. Þannig að þeim mikilvægra það að við byggjum á gæðum því að það skiptir gríðarlega miklu máli að ferðamaðurinn upplifa það sem við erum að gera í ferðaþjónustunni sé vel gert og gert það einlægni og faglega. Þannig að ég held að ef að menn svona horfi í þá áttina þá held ég að ferðaþjónustunni í bara mjög bjarta tíma framöndan. Já, einmitt. Það er bara mjög góð lokaorð. Bara takk fyrir að gefa þér tíma og koma þetta viðtal. Ég veit að það er nóg annað að gera hjá þér. Bara gaman að hitta þig. Já, takk fyrir.
Takk fyrir að hlusta á þennan þátt af Íslenska draumnum. Sjáðu til þess að þú missir ekki af næstu þáttum og farðu inn á íslenskidraumurinn.is og skráðu á póstlistan hjá okkur. Við sendum tilkynningu leið og næsti þáttur fer í loftið.